Pa loke ta e plannan ku nos tin den sentro di Oranjestad i den sentro di San Nicolas, nos ta hasi esaki den konsulta direkto ku tantu DOW komo dip, pasobra ya sin e dos departamentonan aki e ta imposibel pa desaroyá sentro di Oranjestad i mi tin ku bisa ku e kooperashon ei ta bai hopi bon. Mi ta haña kooperashon di tur dos departamento. Nos ta saliendo ku un proyekto na fin na prinsipio di Wilhelminastraat. E proyekto aki a wòrdu desaroyá na nos buró dor di un arkitekto ku nos a buska, pero huntu ku e arkitekto i ekspertonan di DOW. Dus nos a hasié huntu i ya esei ta kanando hopi bon. Dus mi ta konsiente ku mester di e ya no e kooperashon so pero e partisipashon aktivo tambe di tantu e profeshonal di DOW komo di dip. I den e kaso aki e ta kanando na un forma un forma hopi bon. En bèrdat dip tin hopi petishonnan, lanos bisa pegá, petishonnan atrasá, tin falta di di personal i e ta un situashon fastioso i un situashon problemátiko. Pero pa loke ta e pregunta ku bin bèk riba sentro di Oranjestad, e modelo ku nos a skohe ta pa identifiká proyektonan ku nos ta traha riba dje, kompartí esei ku tantu ku DOW ku dip, wak kiko ta e elementonan ku ta nesesario i tuma desishon pa por logra nan. I esei ta kanando, esei ta e modelo ei ta funshonando. Ya, atrobe tin tambe reglanan ku nos tin ku sigui, tin reglanan ku ta apliká pa tur hende, dus tin ora ami mes komo minister tin ora bo tin un idea, pero ya, bo kier tambe pa e reglanan ta apply pa tur hende, dus bo tambe mester sigui e reglanan e ora i tuma bo konsehonan. I tin ora bo ta pidi konseho di direktornan i no nesesariamente bo ta di akuerdo ku e konseho, pero pasei bo ta puntra e konsehonan di ekspertonan pa yuda bo pa tuma e mihó desishon. Dus ya, mi ta kere ku tin definitivamente mehorashon. Pa loke ta Oranjestad, nos ta reuniendo kada 2 siman, nos un struktura ku nos ta kuminsá reuní kada 2 siman pa diskutí e proyektonan.